Déwa. Déwa. Tiap mara pesu ci berangkat déwa. Déwa apa déwa ki? Cang dadi mantri pasar, Cang. Hah? Cang dadi mantri. Hah? Ci dadi peluntur. Ané diatur. Yé ngurus apa namanya pedagang-pedagang di peken déwa. Ah, ané déwa kan? Yé, ané tua-tua. Hah? Ané tua-tua di belakang macam dagang. Ané jegég-jegég, ané janda-janda, ané bingung gaé. Ijo jangca. Maksudnya ané jegég-jegég, ané janda-janda, ané jegég? Yé, janda apa di muka? Ané gitu? Yé, kan pembeli bener tarik, bener ke bekat, yé. Strategi marketing apa gitu? Oh. Bener jegég, ya? Yang sing déwa ngitung bekan janda-janda. Ané jegég, Pak? Yé. Apa buin kangkang atau di kangkang Sang Rumaga Guru Wisésa? Sang pemerintah. Ah, ini mengelola, menata ulang pasar. Menata ulang pasar. Ah, seluruh Bali itu mengalir luwih peken di dalam peken ada di. Sing peken tepuk jane. Apa tuh? Hotél. Pengkain pembeli mau belanja ke hotél. Ini jadi belum penataan peken ni. Ah. Belum pedagang berapi-rapi. Rapi, betul. Ini pidan lén. Oke, ya. Oh iya. Panas-panas, ya. Hah? Ini masa hujan, Bin. Oh, iya. Di peken unyang pedagang ada pé. Masa hujan ada pé, ya? Pé. Pé apa? Bécék. Ini cara jani, ya pidan, nak mau belanja, di tangan berjalan. Oh, di tangan berjalan. Jadi, buat tangan berjalan ini, ya. Wah. Kan gitu luwih sama aku. Karena apa? Nah, iya. Karena program Sang Lembaga Pemerintah, Sang Nguruin Jagat, sangat peduli kepada rakyat kecil. Ah. Salah satu apa? Ini lho. Ada di badan UMKM. Apa lho UMKM? UMKM. Oh. Usaha mikro kecil dan menengah. Tuh UMKM bagi ci. Ini yang diperdayakan. Pedagang-pedagang kecil ini masuk malu. Di UMKM. Ah, pemerata kesejahteraan masyarakat. Oh, gitu penata. Ah, jadi itu lu UMKM. Lu. Bicara jangan lu. Berarti ada di UMKM, eh? Bagi cang ada dong. Apa? UMKM. UMKM. U. U. Usaha. U, usaha. M. M. Memiliki. K. Kurenan. N. Muda. Lo bagi cang lo, mantri pasar jak lipit. Sing bani-bani jak mantri pasar. Ngapa jak bani kan? Cang wajib murid. Hah? Sing di atas, sing di atas. Oh. Sing tadi semena-mena masih jak bawahan. Iya. Ini bawah cang sak ya, cang. Bagus aja maksudnya. Ada yang cocok di dong jane. Iya, yang penting semua berjalan sesuai program, sesuai aturan, sing belakang ada repat. Oke, tuh. Ah, sangat benar-benar ya nih. Man. Mikir patut menatangnya, aturannya yang buat patut berjalan, sing belakang dewa. Oke, itu jalan-jalan. Ah. Menjadi, Bu. Lelah, Bu, mana? Hah? Lelah, syukur, nangsak. Ini dagang-dagang nih. Bukan siap-siap. Oh. Ini jalan, ini kan. Jalan. Loh. Iya, iya, dagang nih, jauhnya. Dagang-dagang nih. Ayo, ngomong, saya. Iya. Oh. Aduh, jauh raya. Hai. Nah. Ayo, Pak. Ayo, Pak Roy. Iya, ini kira-kira dagang dulu, Pak. Dut, ada pedagang cicing. Iya. Ah, pedagang cicing. Ini pekan biasa ada cicing. Oh, biasa. Oh. Eh, saya ada belajar, Pak, ada bayar siap. Pekan, eh, pekan. Oh, udah siap. Nah. Ah, tongos pedagang. Nah, alih tongos ané belah, sing dadi campur dagangané. Maksudnya? Ayo dagang aja kan, dagang nasi, mau duduk ya dagang nasi. Oh, sing. Ada campur aja dagang pindang, dagang nasi. Mau pecah ketemu nasi naik. Ini soleh-soleh. Ah, nah, ini dulu, ini dulu, ini dulu. Nah, ini dulu, ini dagang siap. Ini di belakang, Dek. Oh. Sekarang, nah, dagang miu. Dagang miu. Yeay. Woi. Lagi di pekan. Terus, dagang miu. Woi. Dagang apa nih? Ternyata luar biasa di pekan. Kan jadi. Iya. Wih, Pak, dia berubah nih. Oh. Ih, tapi dia ngoyong nih. Kenapa nih? Dagang apa? Eh, betul, betul, balik, balik, betul. Dagang apa nih? Ini awak uli gunung. Eh, nah, madagang. Nah, cang beruntung demen latihan jaé. Iya. Cang bawa fasilitas luar biasa oleh Bapak Bupati, pasar-pasar tradisional Bali khususnya di Kabupaten Gianyar sudah dibenahi. Untuk apa? Untuk kenyamanan dan kebersihan apapun itu yang dikonsumsi. Nah, kalau jani sing ada sampah plastik. Oh, ini penting. Oh. Pedagang yang harus penggunaan sampah plastik harus dihilangkan. Dihilangkan. Harus tadi, tadi organik. Oh, ini. Oh, organik. Oh, tuh, Bu. Aduh, Bu. Nih, nih. Ah, ini apa nih? Eh, ngalih-ngalih tongos pedagang. Wah, dia harus malu kan tongos nih. Nah. Ini dagang apa nih? Eh. Dagang apa nih? Wih, jani raga uli Gianyar nemu kota seni. Ah. Ada seni-seni apa? Oh, barang antik nih. Barang antik. Dagang itu. Lah, kau besik-besik dagang apa ya? Ada dagang. Kelana, Les. Wih, put. Ya, ada pipi, mai. Eh, saya bukan dagang obat nih. Gua mau dagang obat. Ini sulap, ini sihir. Ada apa? Mari, mari yang mau. Bapak-bapak, ibu-ibu, siapa mau obat, obat, obat? Buah. Obat buah. Dia nepuk ya uli sampai keke secara ke Ida Dayak nepuk. Iya. Iya. Ida Dayak ngapun lima lekong gitu. Ida Dayak. Ida Dayak. Ida Dayak. Ini sih Ida Dayak yang kena bodong dagang jeruk celeng. Ini. Apa lo? Kris. Kris. Ini apa? Kris sakti ini. Sakti ini. Kita balian ini dagang obat di tempat. Us. Eh, eh, belang, belang, hujan, belang, hujan. Hujan, hujan. Eh, what? Awak ini apa ada ini pusaka ini? Pusaka apa? Di dadah, Bang. Di dadah, Bang. Oh. Apa dadah? Ada, ini. Apa ini? Oh, kalau apa dadah, dadah, Bang? Awak ini. Apa? Di dadah, Bang. Di dadah, Bang. Dadah. Apa? Mama. Bang, bara. Kris sama bara. Tetanus. Eh, apa ini sakti nih? Sakti ya kan? Ini buat angon ngalih cewek nih. Oh. Iya, sakti. Oh. Kan nih. Coba ini Sang Hyang Aum ini. Sang Hyang Aum. Ini, ini Sang Hyang Aum ya nih. Iya. Ini matanya. Oh. Sinumbrah. Iya, coba dia. Tes. Jadi buku. Tapi. Iki jalan ngawut. Sing mangut, jak bilang. Iki jalan ngawut. Iya, teman-teman. Ini kasar gitu. Eh, kali cewek lu, Mek. Lu coba. Lu buat dagang panjang-panjang, coba lu. Coba ya. Hah? Ayo. Pasti duduk kau. Oh. Pasti duduk. Oh. Coba, coba duduk. Duduk. Boleh dibuka sih yang di belakang lah. Oh, di belakang. Oh. Duduk, duduk. Oh. Percaya kan? Percaya nih. Oke, oke lo. Mati pasar, Cang. Pokoknya Pak Bupati ini kan kebang. Banyak dua periode. Kayaknya mantan jebok, dua orang kali. Dua periode ada. Oh. Ini jalan-jalan. Hilangnya. Masa jangan duduk. Oh, apa mau bikin lemah itu mesin. Jalan hilang. Oh. Oh, kakak, oh, mungkin. Itu kakak mungkin. Eh, waleknya diikut. Ini ya. Nek, nek, mau pagi ini. Coba, coba, nih. Coba, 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 coba. Obat kuat, obat kuat. Dua, dua. Dua, dua. Ini bolu nemu kepekan sih, apa PC orang ya? Mengenal diri mau lacur, eh. Mau baju sih, ngerti? Obat cewek. Dong, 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 ayo dong. Ini mana dong nih? Yuk. Nah, nah, oh. Hebat tuh, hebat. Mun begini, mau begini, lu mau mana? Mana, mana? Dua nih, mani-mani, ben ada acara sakit kaya, pengelek pentas yang dibangun. Ya, obat ya. Coba, coba, coba nah. Obat ya. Anu nih, lagi. Ong kakak, ong ucap. Nggak duduk, nggak duduk. Nah, ini sih nggak duduk kan? Kita ngangon sing manjur. Oh, mesti nunggu. Wéh, wéh, ki ngawak-ngawak, eh. Yén kata ki maro. Ida Betara Sri nih. Ida Betara Sri Yani. Bungut ya. Mula tuak siap itu. Ini tuak. Artinya siap. Ah, siap. Bapak Bupati siap, ya. Malih, malih. Ada tuak siap ini. Ya, ayo, tuh, si Bapak Bupati, ya. Mau siap, mau dengan maju. Pokoknya yang ditaruh ada butung, Bapak Bupati, ya. Oh. Oh, ija cing ngalih. Pasar Gianyar jadi nomor satu, Pasar Gianyar. Dagang kuah sayur. Makanan khusus, makanan nih. Ingat ini. Jaga, jaga, ingat jaga kebersihan. Khusus bocor, pasti ini kebersihan ya. Nasi. Nah, ini udah mulai mau cocok nih. Nasi, misalkan dia mau makan, nah. Boleh, boleh, boleh. Ini cerewet saja dagang, dagangan ini dagang saya. Nah, jadi gini, pokoknya dagang ada kebayang, ya. Kebayang. Borong, borong, borong. Borong, borong, nah, ini makan. Oh. Sulit, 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 sulit. Ubah lepis, dagang, kebayang. Aku nih. Lu tukang parkir ini, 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 lu. Tukang parkir. Eh? Pasti mantri pasar ini. Wah, mantri pasar. Ini, Bang. Ini ada nih. Nah, nah. Oh. Sorry. Wah, kita tinggal pun nilo cari sing juari. Wah, kita tinggal pun nilo cari sing juari, sing juari. Penyakit. Wah. Makita tiang nelpon Yan Sriani. Tiang juari. Tiang sing juari, udah nggak lagi telepon. Ini mana nak jeding saja. Sing jeding uluk-uluk. Heeh. Niki, Du. Ini ada anak. Iya, yang di dia. Hah? Ané landungan. Anjli. Anjli. Nggih. Ané apa? Anjlok. Anjlok. Nih, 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 nih. Rahul. Wah. Rahul. Rahul. Ya, ané yang di botol. Iya. Ané dona. Botol apa, Du? Bir. Jalan. Apa? Yakult. Penyanyi nih, penyanyi. Lobilatul. Oh, apa dia? La, la, la. Ku bagaikan bidadari turun ke bumi yang menawan hati. Woi, ané bungkak, konan dagang, konan. Pas mau keluar. Santi, ingin ku lalai, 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 rambutmu yang indah. Ingin ku kecup, aku kecup, kecup. Woi, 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 woi. Jangan, jangan, anak gue. Nak ngéngkén nih. Iya, itu sing ngecup, anak gue. Ngomong, anak. Jeneng. Jangan perkosa anak naik. Raksasa Wiwaha, adané to, Pak. Apa adané? Raksasa Wiwaha. Memperkosa. Arsa Wiwaha, jani anak nganten, nyuang ngaluk, peng. Ajak pekerjaan nyalano. Arsa Wiwaha. Ada demen cinta sama cinta. Oh, ya, ya, lo. Aku juga ini. Ini juga ini. Aku juga ini. Ini juga ini. Aku juga ini. Ini juga ini. Dari kebong, Ini daging awakan tiang jero. Nah, sampun sira dadosné. Dados sira niki, jeroné magending, mirip kelas jero ya. Ya. Oh, raga kenal. Konen kenal kok makan itu. Konen kenal raga makan itu. Masih kalian gini nih, ya. Bulan cinta, Wak. Oh, cinta. Ah, Wak, kalian gini, kalian. Iya. Eh, lo, lo, lo. Jadi, nah, pengbawa satu. Iya. Biar lokan sang nata ratu uling di Medom Raja sing kuang embuk. Ah. Biar ngalih buk di pura yang pengliu ada. Coba dewa. Oh, né bareng né di Medom sing kuangan tai. Siap siu. Dadosné Palungguh Cokor I Déwa, putra saking jagat Medom. Medom Raja maparab, Raden Angkara Pati. Angkara Pati. Sugih di Medom, bagus di Medom, ganteng di Medom né. Oh, kinan ganteng né. Kinan sugih né. Kinan lengah né. Oh, sing bisa lengah. Sing raos nah. Ah. Ya, nak sing bisa ngemeseng nak lo, sing bisa ngomong lebih aja ngobrol, sing bisa. Lo jani aja yang budal kalau rabi. Ah, pas. Budal itu singkat kata, oh. Sira. Iya, iya. Hah? Iya, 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 iya. Lho, biasa. Lha, kita pasajan. Orang sing bisa nglemes kena lo kededel lah sepelene. Wah. Kasar. Wah, sing bisa nglemes kena lo. Adi jangan lo dedel lagi. Nah, iya, iya, iya. Sapuniki kawibawan Palungguh Cokor I Déwa, menawi teken kirangan anak istri asiki, Ratu Agung, ampura yang mapamit. Harus gitu. Ini gimana? Ini bodoh gimana? Yén iki ambil pelungguh Cokor I Déwa, ketelun lablab sing kepeng. Ini bodoh cocok. Ini di bodoh yang paling cara kambing. Iya. Gedé kayuné di malu, Bukan idoré. Hah? Iya, sing nawang kambing berani. Yén kambing bobok kan ada munyiné. Iya, kambing berani. Apa munyiné? Bé. Yén ngelah panak, panakné sunyi. Cenik. Apa lu? Kan bebampis pada bebayang kalau nyanyi. Kan bebayang kalau nyapa oleh main bé. Nah, ini buat bés loh. Kalau jadi kan begitu bayar di bés kan lusun. Eh, mana lihat, woi. Ada bintang yang ini, ini. Satu ini sakah main. Kandung aja gua naik. Eh, Gus. Kena cinta ngeceng. Nah, lagi pekan ngeok. Ini jadi pemimpin sing cocok. Hah? Nyén ngeok. Cang ngeok ora sih. Cang ngeok masalah. Ayo, ayo, ayo. Sing apa mantau ini sing bisa lu ini. Lo mati pas mati joget mati. Eh, ini lo kali udah. Buat umum sing dadi ngaé rusuh. Wah, ini bos dan iya, sing ngene. Nah. Iya, iya, tuh. Iya, ini joget malah tuh. Ini lah, jalan. Ayo, ayo, ayo.